Wel, croeso i bennod newydd Colli'r plot. Mae hon yn bennod arbennig achos da ni wedi arfer wneud hyn dros Zoom, ond da ni'n cael barti. Yey! Dydy o ddim yn barti. Mae o yn barti, yn ty Sian, a ar ôl i ni stopio recordio, o fydd i wyllt ma. Yna hen dwrw mawr yma llun. Ond yn anffodus, 4 o'n ni sy'n yma. Dim 5, achos mae Dafydd Llywelyn adran sal, ond efo ni dros Zoom. Ti'n iawn, Daf? Sut achub Fernolds, da chi'n iawn? O, ti'n swnio'n sal, sti. Wel, da chi'n edrych yna, da chi'n meddwl bod hi'n waith. Mae'n mae digon pawb da i fod ar ei ffôn. ffôn. O'n i wir yn meddwl mae gwneud ati oeddech chdi, mi eisiau gweld ni, ond ti yn sal go iawn, dweud. Ydw, os da chi eisiau ordro'r rhif wan. Pa liw? A? Pa liw ti isio? Arglwydd, peidiwch ordro bloda. Na, dwi'n eisiau bloda. Ni'n gewch chi gasgliad tuag at cyfrol nesaf gwanas. O, na fo. Dyna lle o'n i. O'n i ddim yn mynd i dynnu Croeso achos mae'n edrych mor sal, ond dwi'n mynd i wan. Ti wedi gofyn amdani wan. Wel, mantais edrych yn wael weddill y flwyddyn ydy pan wyt ti'n sawl. Fel arfer dys o neb yw'n callech. O ti'n edrych y waith? Mae'n rhyw fath ac a hangover. Fel arfer dwi'n gallu cael get away efo achos dwi'n edrych mor wael anyway. Ai hangover ydy hyn? Na, cyn anffodus. Na, tas o'n hangover, swn i yn deud, wel, dyna ni, oedd o werth o, ond yn anffodus, na, nid hangover. Felly, wyt ti'n meddwl na Covid, dio? Yna, mi ges i brawf dydd llun, ac o hwnnw'n glir. Felly, beth di teitl yr bennod yma, ta? Pennod ola Dafydd, ie? Ie, da. Gyda llaw, gai just disgrifio i chdi ar grandawyr, da ni rownd y bwr ma'n de, ond ma'n stôl uchel ar ben y bwr, a ti ar laptop ar y stôl. Felly mi wyt ti efo ni, mewn ffordd. Dwi rioed wedi bod mor dal, swn i ddweud, felly. Ti fel y brenin. Da ni gyd y sbio lawr yna ti, de. Dal, ond... Mae hyn atgoffa fi o Lenin. Dych chi'n meddwl pan mae bobl yn fynd draw i fod Lenin yn sgwar coch oedd wedi marw. Do, dwi wedi weld o iesu ti yn debyg fi. Ie, gred. Dwi'n teimlo rhyw fath o fa hyn o iwrnod os ydych chi. Os da chi'n clywed sôn yn cefndir ci, Ie. a beth hwnna'n ei lot mwy o synwyr ar ddiwedd y bennod, achos mae yna gi arall yn does. Pam fydda i'n cael sgwrs efo awdur bach ymlaen yn y bennod. Oes. Lle mae yna rhyw thema cwn Oes. yn datblygu hyn yma. Da chi gyd yn iawn? Champion? Ie. Dwi wedi cael diwrnod da iddiw. Beth sy'n bod yn ei? Bod fi mond wedi sgwennu 500 gair o'r nofel o'n i fod yn neud, ond dwi wedi neud lot o bethau bach eraill fatha sgwennu colon Herald, achos nes i golli deadline wrth dwytha. Hynny yw, nes i don am colon yn y Daily Post yn yr Herald Gymraeg. Is ti just anghofio'n llwyr? Nes i anghofio. Tan bryd? Y diwrnod oedd efo fewn. O na, hynny ydy, fatha nath rhywun ffonio chdi ddweud. Beth na? Na ddo. Wel na, ers pryd ti'n bod yn gwneud nhw? Dros 20 mlynedd. Reit, felly oeddech chdi yn gwybod fi oedd y deadline? Ia, beth sydd wedi digwydd o blaen, oedd o'n unwaith, un bob wythnos, ti'n mynd fewn i rŵtîn, a wedyn oedd o'n un bob pythefnos, ond rwan, mae di'n mynd yn un bob 2 wythnos, a dim reins i just... A dwi'n sgwennu yn y nyddiadur Herald. Dwi'n sgwennu ar dim mercher, Herald. Ond nes i anghofio sgwennu yn y dyddiadur ar ôl Tachwedd. Nes i anghofio. Esgus uffernol. Felly, nes i ddweud, na i ddweud yn wythnos nesaf, ond wrth gwrs mae hynna'n chwalu'r ddwy arall, cos oedd Angharad yn sôn am storm, bydd enw'r dwytha Arwen. Felly, dwi wedi sgwennu colon yr wythnos cyn Dolig yn barod i wneud siŵr mod i mewn pryd. Fedd o'n dated? Na, achos dwi'n sôn am rhywbeth sy'n byd yn efo Dolig. O, reit da. Reit da. Dwi di anghofio unwaith efo colon golwg. A nes i just anghofio yn llwyr. A nes i gael galwad ffôn cyn y golygydd. Yn dweud, dydy'r colon yna i ffordd? Ac o'n i di mynd i ffair pasg, Tywyn. O'n i allan... Oh no, dyn ni'n sgwrs mynd adra, jyst sgwennu fo'n sydyn. Sut wsos ti wedi cael aled? Na, fi cael wrthos iawn. Ti'n mwynhau bod yn y gogledd? Wel, gogledd ish.
Do, nes i mwynhau'r daith lan. Mae'r gyrru lan yn braf di. A fi heb gyrru lan ers 2 flynedd. A mae jyst yn atgoffa ti yw o, so mo, jyst tirwedd neis, gweld gyda'r barcud goch yn hedfan bob man, a fe jyst yn siwrne rili neis, hyd yn oed yn storm bara. Cos mae glaw a gwynt, mae wedi bod yn ofnadwy. Oedd e ddim yn ofnadwy yn y de, oedd e'n gweithygu fewn i cyrraedd y gogledd. Ar ôl Machynlleth, oedd e'n wael. Cyn hynny, oedd e'n iawn. Jyst fo chdi'n cyrraedd Gwynedd. Ie. Be ti'n meddwl gogledd eich? Ti'n Penrhyn? Da ni gogledd. Elion, Da chi'n meddwl? beth a Bangor ma? Wel, Beth a Tywyn ma? Lle sa ti'n deud i'r gogledd ta? Os ti'n deud na gogledd ish? Be di ddiffinio di o... Do, lle mae'r canolbarth, ta, yn dechrau? Tywyn? Dolgella? Di'r Dolgella yn y canolbarth, ynddi? Dwi'n meddwl da ni'n mynd hyn fatha rhywun y canolbarth. Na, Dwi so ni'n deud bod yng Dolgella Ngwynedd, a da ni yn Eryri, felly i mi, os wyt ti'n Aberystwyth ti'n y canolbarth. Beth ti'n meddwl bod Tywyn yn y canolbarth? Ar y ffin, dydy. Parc Cenedlaethol Eryri gyd Ie. yn gogledd. Da ni ddim yn Parc Cenedlaethol Eryri. O ia, normal dy garafans. Fatha blaenad ydy. Fatha ddiwydiant. Ia, fela. Ond tu a fanna, mae'r ffin y gogledd i mi, Aberdyfi, Tywyn, fanna. Cemais. Ie, unwaith ti'n fynd dros Dinas Mawddwy, a wedyn ti'n mynd lawr. Dim ochr fanna, so ni'n deud Trafodwyd. mae'r canolbarth yn dechrau. Ie, os ti'n gweld Cadair Idris, ti'n y gogledd. Ie. Ti'n gweld gyda'r Idris o Dolgella? O, bod o gell yn y gogledd, ni. O, yn y gogledd, ie. Dy pam nes i ddechrau. Wastad yn mynd i arwain at ffrau yn ni. Oedd yn llaeth, Ie. llefrith. Da ni fod i sôn am lyfrau, dan. Sian, sut wrthos gys di? Iawn, dwi wedi bod yn ysgol Morgan Llwyd yn Wrexham trwy storm bara heddiw. Gwneud sesiwn sgwini creadigol efo rhain y chweched dosbarth. O, mae hyn i... Neis, neud efo. O, Oedd, braf. bobl go iawn, mae'n stafell go iawn. Felly, o fatha estalw o modd. O, mae'n teimlo mor bell yn ôl ers dwi'n mynd. O'n i'n mynd i ddeud, sut deimlad oedd o fod yn ôl a gwneud gweithdai fel yna? Oedd o'n... O, mae'n braf. Dwi wedi bod yn cynnal rei yn caffi i ti'n gorilla yn Pendryn ma hefyd. A mae hynny, rhywun peth, bobl go iawn rhwng bwr. A dwi'n meddwl bod pawb jyst yn mwynhau hynny. Dwi wedi gwneud dipyn yn yr wsos dy ddwy ddwytha, ddi gwir. Ges i na fynd i ysgol fel un heli. Ysgol gynradd. O, dwi'n wedi gwneud ysgol gynradd. O, nes i fwynhau'n ofnadwy i ni gael larwm tân yn ei ganol o. Ac oedden ni gyd allan ar y quad yn rewi. Ond oedd o just mor braf bod yng nghwmni plant eto. Dwi wedi bod yng nghwmni'r teulu rhyw 2 neu 3 ar y tro. Ond criw mawr, bonkers, gwallgo, hirt. Oedd o'n ffantastig. Mae'n siŵr bod nhw'n cofio profiadau fel o blaen, os dyn nhw'n mor ifanc yna chwaith. Mae'n amser hir iddyn nhw. Bendant, ond gathon ni hwyl. O'n i'n eisiau mynd o'na. Dwi'n meddwl bod nhw wedi gorau ngwthio fi o'na. Dwi'n siŵr bod fi'n gogor droi heddiw. Dwi'n dal ar ti siarad efo'r athrawes drian ma. Siŵr bod y plant wedi bod yn deud, sy'n ma'n afantais dros Covid. A byd ti sa hon ar Zoom yn lle yma. Ie. Wel, efo Dolig ar y ffordd e, dwi wedi bod yn meddwl am y ffaith bod mae'r diwydiant lyfrau dydy yn tueddu adeg yma'r flwyddyn, a chydig fisoedd yn ôl wrach, mae pethau'n cyflymu a mae lot o pobl isio cael llyfrau allan erbyn Dolig, fel bod pobl yn gallu prynu nhw'n anrhegion a felly. Ac o'n i jyst yn meddwl, mae yna lot yn dod allan ar yr un pryd. Oes yna ormod o lyfrau yn dod allan adeg Dolig? Ydy fy nghwestiwn. Oes. Oes fydd ar llais bach ar y stôl. Ymhelaethwch, Dafydd. Mae Lenin yn credu bod gormod o lyfrau... Wel, y peth ydy, ti'n cael ei mewn i siop lyfrau dwyt yn ystod diwedd Tachwedd, dechrau Rhagfyr, a mae yna fynydd o lyfrau. A wedyn, cerdi wedyn i mewn i'r siopa hynny yn mis Ionawr a mis Chwefror. A does am byd, dwi jyst yn meddwl bod o'n bechod bod yna ddim gwell cynllun neu strategaeth i sicrhau bod yna fwy o gyhoeddiadau yn cael ei lansio ar hyd y flwyddyn yn hytrach na yn amlwg Steddfod a Dolig.
mae o fel petai o'n pegynnu, a does yn byd wedyn yn canol mewn ffordd newydd. Ond, mae bobl yn licio cael eu llyfrau allan ar gyfer y farchnad Nadolig, cos mae bobl eisiau presenta. Ydyn dwi'n un o'r awduron, dwi'n cael y nal yn ôl tan mis Chwefror, efo'r nofel ci yma, o'n i Cedig Dafydd. Ond, os o'n i wedi licio falle Nadolig, ond dwi yn gweld wan falle geitha fwy o sylw mis Chwefror, ond wedi deud hynny, os o'ch chi eisiau rhoi present i'r rwy'n sy'n licio cwn, mae'r cyfle di mynd. So hwnna'n un da fel presant hefyd. Bysa, mae yna rei llyfrau Nadolig a llyfrau dion bwys pryd ma'n wrach. Yn hollol, ie. Dwi'n wedi clywed am y nofel yma o blaen gyn ti, Gwaras. Dwi'n y nofel newydd gyn ti. Ti'n di sôn am hon wrth ni o blaen. Ti di gofyn wrth Dafydd pa glawr sydd ora? Da ni wedi dewis glawr. Do. O ti'n yma felly, o'n i'n gofyn i chdi. O, reit. O, wel, na ni. Esgus iawn fi dros beidio brynu allan di. Mae'n dweud dwi'n mynd i'r clawr. Ond dwi yn teddu gytuno efo chdi. Mae yna gymaint o lyfrau wan. Dwi jyst yn gwybod be i brynu. Yr unig beth ydy da, os ti'n prynu anreg i rywun, ti eisiau gwneud yn siŵr bod nhw ddim efo hwnna'n barod. Felly, os ti'n mynd i fewn a mae rhywbeth dod allan cyn Nadolig, ti'n fwy tebygol o fel, mae'n anebygol o fod efo'r llyfr yna, lle ni prynu'r yna. Lle os dyd dod allan am mis Medi, ti'n fa? Bod yna 5 aelod arall o'r teulu neu ffrindiau nhw wedi prynu'r un llyfr iddyn nhw. A dyna be mae llyfr werthwr da lleol yn neud. Di chwaer di bod mewn a prynu hwn i mem. Mae gen Elin restr a dwi'n siŵr bod gen Gwyn a Wemirion a Palas Print a bob peth, maen nhw'n gallu helpu lot. Nes i cael 4 copi o llyfr cynta Geraint Thomas. Ti'n mo, 2, felly deall yn 4. Mae fel, oce. So nes i roi nhw i ffwrdd fel anrhegion wedyn yn ystod y flwyddyn. Ond fi'n credu mae lot o biwgraffiadau a dros Nadolig. A sdim da fi diddordeb mewn biwgraffiadau. Mae yna lot o lyfrau swn i'n dweud, swn i wedi prynu fo i taid. Ti'n fawr, taid yn fyw. Mae yna o lyfr. Pobl sydd ddim yn darllen fel arfer, a ti'n mynd gwybod beth i gael ydyn. A mae biwgraffiadau yn aml yn dod o dan. Wyt ti wedi gweld rhywbeth fysa'n gwneud i dy hogia di, sy'n ysgol uwchradd? Wel, dydyn nhw'n mynd darllen ffuglen, mond pan mae rhaid iddyn nhw yn ysgol. Mae'n dweud chi gen yma, mae yr un ienga gynnau, maen nhw wedi bod yn darllen un o'r llyfrau i, yn y dosbarth, yn y Adra Ddoe a dweud, da ni wedi bod yn sgwennu llythyron i'r awdur. Yn siarad beth ti'n fel, fi, lle? Ia, chdi. So beth, ti wedi bod yn sgwennu i mam, Anwyl mam. Na, Anwyl mam o'n Steffan Ross. Gyn fy mapi bach. So mae'n arfer. Ti'n gweld y llythyr? Dim eto na, dwi'n siŵr. A dyn nhw'n cyrraedd i chdi go iawn? Mi ddaru nhw llynedd, neu blwyddyn cynt, bryd. Ond yna, dyn nhw'n mynd allan ffuglen, felly dos na ddim lot o lyfrau ffeithiol i blant yr oed yna, yn Gymraeg. Ti'n iawn. Anwyl Manon. Sgwenna'n well tro nesa. Srio mor agos. Neu sgwenna rhywbeth ffeithiol tro nesa. Ia, dwi'n darllen lot o lyfrau ffeithiol hefyd, ond mae'n lot yn nhw'n eitha trwm, yn enwedig y mab hynna gyda fi, mae'n eitha pynciau penodol iawn, dwi'n meddwl sy'n lot o werthiant. Ond hefyd, oes na lyfrau penodol yn cael ei marchnata ar gyfer Nadolig? Chymod? Yn yr ystyr, oes na rei llyfrau sydd yn mynd i fod yn fwy poblogaidd adeg Nadolig, rhyw fatha, dwi'n gwybod mae llyfrau plant, mae'na draif os welai un llyfr plant arall efo eiran disgyn ar ryw gi yn rhaid. O na, sori, Bethan. Ond, ond oes na lyfrau penodol yn cael ei cyhoeddi ar gyfer Nadolig, a wedyn does na affliw ddim byd wedyn yn gael golau dydd tan Steddfod. Dwi'n meddwl na Gwas Gybwthyn neu dyn yn do? Nadolig pwy a wyr ydyn yma? O, straeon bwriad. O, straeon bwriad. Da, efo'r bobls. Dwi'n neud stimiau. Pel. Dwi'n gwybod faint o'n nhw'n gwerthu, sgyn am syniad, ond maen nhw'n neud tro, maen nhw'n gallu dod â nhw allan eto Nadolig wedyn, dydyn? Yndyn. Mae'n rhaid bod nhw'n o lew, cos oedd nhw'n neud ailyn, do. Rhaid lle. Presant Nadolig i rhywun ti'n mynd gwybod beth gael nhw. Ond ydych chi wedi cyfrannu hwnna, Sian?
Doedd na pan mae Bethan yn dweud bod o'n bresenolig i pobl ti. Ni'n meddwl fel. Nath dy dad hefyd, do Dafydd? Do? Ha? Nath dy dad gyfrannu un o'n enw, do? Iesu, dim yn gwybod, dim yn darllen i stwff o. Dyn ni'n wedi darllen hwnna dda, Dafydd. Dim ond yn darllen stwff da. Ond a gai fi nôl at yr un angofiannau yma, dwi wedi darllen un beth enw i? O, nath argraff, do? O'r syth Dwi fan wedi o cael lyfrau. blank. Mae'n eden. Non, eden. O, Paid y bod ofn. dwi wedi brynu fo i rywun. Mae dda. Dwi'n neud, o, da iawn. Mae dda. Mae'n wahanol iawn. A fysa ti'n rhoi hwnna. Fi wedi daid. O, ti'n gwybod be? Mae gen i frawd sydd 7 mlynedd yn iawn o fi. Mae o yn byw yn Lerpwl ers ma'n 19. Mae o yn fabulous o berson. A di o'n darllen nesaf, neith o darllen y llyfrau fi weithiau, ond di o'n darllen Cymraeg fel rheol. Nath o ddod adra ar ei wyliau, a nath o fyny mynd i brynu llyfr non o Eden, a nath o darllen o mewn un go, a gwirioni efo fod e. A dwi wedi clywed gyn lot o bobl bod o'n lyfr gwych. Felly dwi eisiau cael gweld. A gallai weld pan bod y frawd i gwirioni. Cos mae'n lyfr reit fabulous. Yndi. Mae mor fywiog a quirky a gwahanol. Tam mae gen i bennod am sgidiau felly. Ond ydy Dolig yn gyfle wedyn i cael pobl sydd ddim fel arfer yn darllen. So mae lot o llyfrau gan enwogion, os e. Mae Richard Osmond, mae Dawn French. O wedyn, yng Nghymru, ni wedi cael, mae Maled Hughes wedi rhyddhau dysgu'n Dolig. Mae Ffion Dafis. So, ydy fe'n gyfle i pobl sydd gyda bach o enwogrwydd yng Nghymru i ryddhau rhywbeth, i farchnad, a maen nhw'n gwybod, fi'n nabod pwy'r person yma. Gaf i trial llyfr gyda nhw. Bendant, mae hwnna yn... Son i angofal am marchnata, son i'n mynd ar ôl hynny. Mae Carys Eleri di sgwennu llyfr yn do. A mae hwnna yn edrych yn ymnadwy o ddifyr hefyd. A gyna i ddiddordeb... Dyna'r beth ydy, pan mae rhywun yn enwog, a ti'n gwybod, ti'n nabod yr persona os lici di, mae'n ti eisiau darllen y llyfr er mwyn gweld, ti'n dod i nabod nhw chydig bach yn well, yn dweud? Dwi'n cytuno efo hynna. Llyfr y fydde. Wrach, dwi'n meddwl bod ein Carys Eleri ma'n ymwneud lot efo colli thad. Dwi'n meddwl bod o'n eitha cignoeth. Dwi'n siŵr bod fi wedi darllen darno fo, bod oedd wedi coeddi rhywbeth neu wedi... Ond dwi'n gwybod i hanes hi a'i chwaer yn mynd ar daith feics i godi arian oherwydd i thad. A dwi'n cofio meddwl, mae hwn yn dda, mae hwn yn hilarious, a mae hefyd yn emosiynol. A dwi'n cofio lle, oedd wedi bod yn blog, dwi'n cofio. Ond dwi wedi darllen darna, de. Neu dwi'n dychmygu mod i. Oedd Arlen Wyn Reynolds di sgwennu thema tebyg, daid, ynglyn â colli thad. Colli thad, oedd. O, hwnnw'n dda iawn. Oedd, ti wynhau hwnna. Oedd, o hwnna'n ffynogyrol dda. Ond dwi'n dal i fynd yn ôl at y ddadl, oherwydd bod yna gymaint o lyfrau'n dod allan, oes na rei mewn peryg o fynd dan y reidar, o bod nhw ddim yn cael y sylw haeddiannol oherwydd bod yna gymaint yn dod allan. Wel, so ni'n dweud, mae'n non-eden mynd y dda, mae'n Ffion gwall mynd y dda, ti'n iawn, mae'r enwogion yn mynd y dda, ond pethau fel John Roberts, bod o yn lais ar Radio Cymru, diolch yn enwog chwaith na chdi. A mae gen fo ail nofel yn dod allan, mae'n cael ei lansio yn y Byrystwyth wrthos nesa, a dwi'n methu mynd. Ond, be ydi henwi fyd? Beth enwi? Ddim yn aros yn y cof. Ond bach eir yn i fan ydys. Beth fo cof efo. Ond, faint o sylw geith honna? A dwi yn poeni, a dwi'n meddwl na heina ddylen ni fel podleidiad roi sylw ddyn nhw, mis nesa, a mis wedyn. Dwi'n meddwl os yna'n rhoi sylw bob dim da ni'n mwynhau. Yn fyw yn y cof. Dyna fo. Neu, ddim yn fyw iawn yn y cof. Yn y podleidiad yma. Ti'n picl ma fi'n egofio. Sorry, John. Ond mae rai fi ddeud, mae'r clawr yn edrych yn... Mae rai fi ddeud, mae'r clawr yn edrych yn gret. A mi ddos di Niwl yn steddfod yn y Daniel Owen, dwi'n meddwl, i lleicu.
Peth ydi, mae'n mynd i fod yn dda, dydi, ar ôl Yndi. Gabriela. O, Gabriela, yn wych. O gobeithio de, ond sut ti'n dilyn Gabriel? Dyna peth di, pan ti di neud chwip o nofel gyntaf, yes, god, mae'n wel, Ond mae'n flynyddoedd, dydi. mae'n blynyddoedd. Felly mae'n rhaid bod ydi... Mae'n hawdd os ti'n cael un llwyddiant i just mynd a neud peth nesaf yn syth bein, ond ti'n mynd i cymryd amser i... Gynnau ffydd. Dwi'n edrych ymlaen at Gabriel a 2, de. Ond dyna fo. Os oes rhywun arall i darllen rhywbeth arall? Ie, beth ydych chi wedi bod yn ddarllen yn ddiweddar te? Dwi wedi darllen hymysbyd beth i enw fo, rhyw lyfr am farwolaeth. Ti dengo mewn o fe. Nadoligaidd. Wel, mae rai i ddweud, Iawn, mae'r iawn. podlediad yma'n Wel, joli na iawn ddim iawn. gymaint am farwolaeth, am heneiddio a sut da ni'n ymdrin efo hen bobl a felly. Being Mortal gan rhywun o'r enw Atws Gawani. Oedd y dda iawn. Dim nofel. Na llyfr ffeithiol am sut mae cymdeithas a'r byd meddygol yn arbennig yn hen ymdrin efo heneiddio. Oedd o. A di'n sôn am wahanol wledydd? Chydig bach, cos mae o Americanwr o dras Indiaidd. Felly mae daid o. Wedi daid o'n byw yn India. Felly mae o'n cyferbynnu y gofal oedd i daid o'n gael. Dwi wedi ail ddarllen Tywyll Heno, am bod fi'n sôn efo criw o ddysgwyr o Llundain. Yndi. Pam dewis hwnnw? Maen nhw'n griw o ddysgwyr reit dda, a dyn oedden ni wedi penderfynu bod ni'n wedi cael pawb i ddarllen un llyfr dros wyliau'r dolig. So gython nhw damad o 4 a wedyn pleidlais. O, difyr. Felly gython nhw Tu ôl i'r awyr, gython nhw Tywyll Heno, gython nhw y daith y diadra, a gython nhw ryc. O, na chi 4 gwahanol. Wel ia, o'n i isio 4, ysdi, cos maen nhw'n griw amrywiaeth o oedran, cefndir, bob peth yna. A jyst ydyn nhw gael blas o amrywiaeth sy'n yn Gymraeg iddyn nhw ddarllen tys nhw isio, de. Ti da chi wedi dafod oedd o? Nath nhw ddewis y daith y diadra. Felly mae pawb yn mynd i ddarllen hwnnw yn ei gyfanrwydd. O'n i'n gyrru 4-5 tudalen gyntaf bob un iddyn nhw yn ei tro. O'n i'n bod ti wedi dweud na Tywyll Heno oedden nhw di dewis? Na, oedden ni'n o Tywyll Heno'n un o'r 4. Mae hyn yn just gymleth. cario ymlaen. Dwi yn ysgwyr bach Llundain yn dallt yn gilydd. Oedden nhw'n cael 4 un wsos oedden nhw'n cael 4 tudalen o Tu ôl i'r awyr i darllen a meddwl. Just sampl bach o bob un, a wedyn pleidlais pa lyfr oedden ni'n mynd i ddarllen yn gyfranrwydd. O. Dall? Felly clip o Tywyll Heno, dych chi'n ei? Ia, nes i ddarllen Tywyll Heno i gyd er mwyn i mi gael atgoffa fi'n hyn. Yes, come hwn o waith. Mae hyn yn gyd ti waith golygu ar hwn aled bach. Ac os ydych chi'n dall be ddidodd Sian y fanna, cyswllwch. Sian, ddim yn dall beth o'r Sian y fanna. Dwi wedi bod yn darllen... Rwan tan o'n i siarad, ia. Dwi wedi orffen nhw. Hello friend, we missed you. Chi wedi gweld hwnna? Na, ddo. O, dwi wedi gweld y clawr yn rhywle. Pwy sydd wedi sgwennu fo? Richard Owain Roberts. O, ia. Mae rai fi ddweud, dim ond dros y penwsos nes i ddechrau ddarllen nhw. Mae o'n ddifyr iawn iawn. Mae o wedi cael ei leoli yn Sir Fôn ac ym Mangor am y boi yma sydd yn dod adra i weld ei dad a wedyn mae o'n dechrau rhywun yn berthynas gyda'r gofal wraig ei dad. Mae'r arddull yn eitha gwahanol. Mae'r penodau yn fer iawn iawn a mae'n debyg iawn i ryw olygfeidd byrion sy'n chi. Mae o'n hanner ffordd driddi dwi. Mae rai i ddweud dwi'n mwynhau. Cymro Cymraeg ydy hwn, ie? Wel, yn rhyfedd iawn yn trio gweithio allan Real Cymru, de. Fydda ni'n meddwl, de. Dwi'n meddwl bod o. Cyn pwy di hwn, doch? Born and raised on Ynys Môn, he lives in Cardiff with his wife, daughters and cat, Abby the God.
so, dim yn gwneud hynna i fyny, darllen hwnna dwi. Mae beth sy'n gael efo. Felly, boi o, a mae yn amlwg yn ôl ffordd mae di sgwennu. Mae yn amlwg yn gyfarwydd iawn hefo'r ardal yna, Sir Fôn a Bangor a falle. Mae o'n rhan o'r cyfan lle. Mae o'n ddifyr. Mae'r arddull, fel dwi'n dweud, mae'r arddull yn wahanol iawn. Ond sy'n ni yn cymell i chi ddarllen o dde. Diddorol. Be amdano chdi, Aled? Fi wedi darllen The Other Passenger gan Louise Candleish. Hwna rhaid dda, o lot o twists mewn e. Nes i joio hwnna. A hefyd, nes i really joio llyfr The Day That Never Comes. So mewn rhan o The Dublin Trilogy. Ond mae yna 6 llyfr yn y Dublin Trilogy. Of course, gwyddelod. Wel, mae hwn yn typical o'r llyfr yma. Mae'r llyfr yma, mae fel bod pob pennod jyst yn neud i ti chwrthin. Mae'n dda. So hwn yw'r ail lyfr gan Cam MacDonald. So nes i really joio hwnna. Of dim crime, dwi'n hwnna? Mae'n crime, ond mae'n doniol hefyd. Ie, mae'n dda. Mae'n real, a mae'n typical humor gwyddelod. Ie, am y bob pennod, nes i just chwerthin i bob pennod. Ond yn dda. Llyfr sy'n ti chwerthin yn bob pennod? Be oedd un yn fo? The Day That Never Comes oedd hwn. Mae yna llyfr cynta. Y cyntaf yw A Man With One of Those Faces. Dwi'n licio hwnna. Ne, a mae'r clorian dda hefyd. Yndi fan. Reit, achos dwi'n di darllen llyfr sy'n ei fi chwerthin, ers talwm. Just quirks bach, sy'n just fel, Ers yn Dafydd, sori. Ie. O reit, sy'n eisiau bod fel yna, gwrs. O, nhw reit, da. Nath i'n Dafydd neud i'n bod hyn. Ie, o reit, sy'n eisiau bod ddigwylydd, na gwrs. Just ar efo fi mynna, mae hynna'n golygu bod chi'n cael laptop na pan sy'n eisiau sana. Ie, yn wybod ydw. Bydd y wili, wan. Ydy Lenin yn cael y fath cheek? Cys ti'n yma. Reit, oce. Cymryd mantais. Reit, ond eisiau sylweddoli heddiw. Da chi'n gwybod beth dwi'n neud? Dwi'n darllen llyfr Cymraeg yn yngwelu. Mae gennau lyfr Saesneg ar CD. Pan dwi'n eisiau golchi llestri neu coginio yn ybath, dwi'n gwrando ar y llyfr ar y CD. Yn Saesneg di hwnnw. Edge of Darkness, tywyll iawn. Lot o bobl yn marw. Mae yna dipyn o ryw yn yma fyd. Chdi bach gormod. Dwi'n gwybod. Ti'n dweud bod chi di bach gormod. Mae'n jyst mynd mlaen rhy hir. Y rhyw? Ie, mae'n jyst... Na, mae'n mynd hir yn dda, Dafydd. O, reit. Ti laen, wir. Sy'n gwyn. Llyna fi sy'n just i mynna. O, come on. Mae'n ormod o social clistia beth yn mynd mlaen tylaen. Cyn gyrun. Ond dyna fo. Gormod o be? Foreplay. Ti'n gwybod beth yw nhw, Dafydd? Sosis clistia ddydys di? Sy'n dolgellau thing. Nath o just yn harfa fi heddiw. Dwi'n mynd yn ddifynnad. Tylaen, dwi eisiau murder ar allan. Dwi'n gwrando ar hwnna ar y CD, a wedyn, pan dwi'n actually bita, dwi'n darllen y llyfr ymlaen. Felly dwi'n mynd o un llyfr i'r llall. Ar un llyfr? Na, llyfr gwahanol. Cos y llyfr Cymraeg dwi wedi dechrau ar ôl gorffan o ddwytha, di Bedydd Tân gan Dafydd Edwards. Achos, mynd i llyfrgell nes i, ac oedd o'n sbio na mi manna, ac o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i darllen hwnna. A mae'n effernol o debyg i'r Edge of Darkness ma. Ond, dwi'n mynd i cyrraedd rhyw yn yma, dwi'n dweud ni. Ond, mae'n dechrau ffwrdd yn dywyll. Cos o Dafydd fydd o'n gweithio i'r Herald am flynyddoedd, do. A ti jyst yn gallu deud, cos mae'n sôn am newyddiadurwr, a ti'n gwybod bod oedd yn y byd yna, mae mor real. Ond o ddim yn fwy neis, da. Felly dwi'n gobeithio fy'n y gymeriadau. O, mae Dafydd yn lyflu. Na, beth di enw'r newyddiadurwr ma? Angon, wps, dwi wedi colli meira. Ys gan ysbictol. O, mae hwn yn sir, goff. Dwi'n darogan twllwch dy dew i chdi goff. Fedrai'm dy gysuro di gynion. Wyt ti'n gelain ac mae'r eryrod yn heidio. Wow. So mae'n dywyll, de. A mae'n digwydd yn Sir Fôn yn y 70au, 1979. A dwi'n newydd arllen darn lle mae yna foi yn cael ei gyhyddo o ladd rwy'n. A mae'r plismyn wedi bod yn
weldio fo, cos ti'n gweld gwaed ar ei grysa nhw. Felly. Y cyfnod hwnnw, a wedyn, mae di cydio nhw fi, de, mae di gafal, a Malin Cobb yn dweud, dyma'r nofel ora ym mi darllen ys amser maith, mi strolgar ac atmosfferig syfrdanol o dda. Felly, os ti licio dipyn o ladd, a, ysdi, bydda fel la, dwi'n edrych ymlaen, dwi'n megis dechrau, dwi wedi gwneud yn da. Ond yn y grŵp darllen ni, oeddwn i wedi bod yn darllen Brodorion, Ifan, Morgan Jones, ac os oeddwn ni gyd wedi gwirioni efo Babel, a rhan fwyaf ni wedi gwirioni efo Dadeni, a dwi wedi gwirioni efo bob dim wedi sgwennu. Oce oedd hon. Ti eisiau dweud am be mae o? Brodorion... Pwyd rei spoilers, chos mae yn yn Ie. homa ni. Ie, mae'n anodd wneud heb spoilers. Oedd Mae y prif gymeriad hefo clustau mawr. Excuse me, lle ddod hwnna? O'r stol. Be di o, mae gen ti griw o bobl yn mynd i fyw ar ynys rhyw wlad arall, achos mae'r hen foi efo rhyw syniad bod o eisiau dechrau rhyw wladfa newydd. Diolch yn hapus o beth sy'n digwydd yng Nghymru, felly mae'n twyllo'r criw ifanc yma i fynd i fyw i'r lle arall yma, a maen nhw'n mynd i ddechrau rhyw Gymru newydd. Dwi'n mynd i ddeu mwy na hynny. A mae'r syniad yn ddifur, cos dwi'n cofio o ti di sôn manon, so ti di sôn am y busnes wladfa yma. O sôn, sy'n ei licio sgwennu am Batagona ar... Tewa, mae'n ddiddorol, dwi, mae'r beth fel beth sy'n gwneud coloni, a sut da ni'n gweld hynny, a y gwahaniaethau rhwng y ffordd da ni'n meddwl am fynd i wlad arall a sefydlu yn hynny yna. Mae yna lot yna, dwi'n meddwl. Argol oes. Wel, mae Ifan di mynd yn lot yna fo. Y busnes gweld pa hawl sgynna ni i feddwl bod ni'n mynd i wneud gwell, sioe o bynnag sy'n barod. Sôn am hynny, podlediad ffantastig dwi wedi ddarganfod, Stuff the British Stall. Stuff the British be? Stuff the British Stall. Mae am yr Elgin Marbles ar Benin Bronzes a bellu a Dodo hyd yn oed. Dodo! Felly, wirioneddol, os da chi canes, a dio ddim o ogwydd Prydeinig wrth reswm, boi sydd o Australia, Singapore, India, Werddon dio. Mae'n ddifur. Ta rhyw stori, fyddi di wrth y fodd o manon. Stuff the British Stall. Sorry, tangent o hwnna. Tangents yn iawn. Lle dyn ni'n mynd nesa? Wel, nes i ddarllen ar daith ola, a dwi'n gwybod nathon ni drafod hwnna tro dwytha. Gai ni ddim ddihyriad? O'n i'n di gorffan i'n agodd, nes i'n gweld teip arall wedyn, ar ôl fi gynno. Os ti sôn tro dwytha fan a taip bod i'n mynd ar dy nerfa di, ond nes i ddim sylwi ar y taipo. Chos nathon ni sôn amdano wedyn. Cos ti'n rhaid neis? Na, dwi just ddim yn sylwi ar Ti'n ormod o lygydd ysdi bethau. Na, nes i dwi wedi mwynhau'r dialeg yna'n fawr iawn. Maen nhw mor ffilmig. A dwi'n yn ofnadwy o cyn ar y math yna o beth fel arfer. Dwi'n mynd yn fwy sensitif. Sa'n lot o ladd o falle mewn i fi bach yn anghyfforddus, ond dwi'n just yn gweld o fel ffilm neu raglen dyledu. Felly hint, S4C. O, Taliesin. Yndi, mae hwnna'n mynd i oedden ar ôl i ryw actor. Yndi. Hergol, di. Yndi. A hefyd nes i ddarllen llyfr o'r enw Y Leviathan gen David Hoare. Ti'n ddarllen? O, am forfilod? Ia! O, do, flynyddoedd yn ôl. O, yndi, mae'n gret. O, yei! O, mae'n ffantastig. O, hwnna i dy fab. O, mae o'n licio pethau am athroniaeth a pethau fel as, ddim yn licio pethau eitha hefi. Oh my word, oce. A mae Leviathan yn reit drwm. Na, mae o gyd am forfilod, a hanes morfilod, a obsesiwn yr un boi ma efo morfilod. Mae'n just yn, mae'n gynnas iawn yn dydi. A, ia. Swn i'n rhoi 10 allan o 10 i Leviathan. Wel, ges i treat, yn do. O, do. Felly ma'n o'n... Da chi'n gallu clywed y cyffron yn daisi. Wrth o, dych chi wedi bod eisiau siarad am hyn ers munud rhy fyn. Ti'n giglan o ddoga fach?
Wel, disgwyl sa'n ti glywed y sgwrs ges i'r pleser o fynd i holi un o fy hoff awduron. Ac awdur dwi'n mynd, nag on amdano fo'r byddlediad yma. Geraint Vaughan Jones am un nofel newydd, Niwl Ddoe, a dwi'n gwybod bod ni gyd wedi darllen Niwl Ddoe. Ond, ges i groeso gynnas yn Hy Geraint, a panad gen rai Geraint, a mae gen o'r ci mwyaf gorgeous yn y byd, sydd hefyd yn cael ei glywed ar y podlediad. Fydd ar gael ar wahân yn bydd aled. Ond mae yna glip bach yn mynd i gael ei chwarae lan, dwi'n meddwl. O'n i dos yn hynny o cant yn coeddi'r nofel gyntaf i oedolion. O'n i wedi twio bethau i blant ac i bobl ifanc yn ôl 10 mlynedd a 20 yn hynt, felly. Ond o'n i wedi go am damdwyniaeth am feddygol. Dim byd mawr, ond yma broblemau'n dilyn, felly. A wedyn o'n adw i ado yn waith ac yn yngwelu am nag os i 6 wsnos 2 fis o bosib mewn cofio rwan, lle. Ac oedd o'n stori yma wedi bod yn hel yn y meddwl i. Ar nod y penderfyniad wedyn o rhaid mi wneud rhywbeth ynglyn â hon. Wni be wneud i'r gorffan ni gyrru hi wybr goffa Daniel wan. Yn ôl yn 19. Yn cofio wan. Ond hwnna'n nawr dim allan. Ac yn yngwelu fanno, dim yna gwylio teledu na'n byd, ond gen i'n teledu yn y llofft am safynnu beth bynnag. A i sgwennu hi fo llaw de, beio a papur felly. A mi lwyddi sy'n diwedd, a mi ath i mewn teulu yn y gwaed oedd honno. A honno oedd y nofel gyntaf. Ac dwi'n i mwti wedi cael y teimlad, fe gen i oed lawer o hyder yn sgwennu. Ac oedd o prif bwrpas hwnna oedd rhoi prawf ar yna un cael cystadlu o dan ffug enw. Dwi'n siŵr bod yna lot o awduron sydd wedi bod trwy'n profiad â fi. A cael barn beirniaid. A ges i andos o sioc. Dowi wan, ges i andos o sioc bod i dod i'r brig. Dwi'n meddwl bod yna lawer o gystadlu flwyddyn honno, lle. Ac 2 o'r 3 beirniad oedd am o brio beth bynnag yn cofio gymaint hynny. Ond mi ges i'n synnu. Ond am y llaw arall, mi oedd o hyder i mi wedyn, pan ges i fwy amser yn ilo, oedd o hyder i mi fento, wel, mi dwi eto ta. Ac wedyn i'r un gystadleuaeth eto. Ac do oedd fe hwnna. Dwi'n Semtex oedd hwnna, dwi'n cofio'n iawn. Ac wedyn, fydd hyn o ddiddo, da fi gwandawyr, felly. Y trydydd to, y nofel o ti'n sôn am Cyr yn Os, wan. Gafi hwnna i mewn o dan deitl hollol wahanol, dwi'n be oedd o, y Pry yn y Pren, dwi'n meddwl. O'n i di anfon. Ac wedyn, cael clywed bod ti wedi bod yn fuddigol a byddai'n cael ei choeddi, lle. Ac anfon at y trynydd amser hynny, lle. Cofio lle oedd i ddweud bod i di ailfeddwl, mod i di newid y teitl o eisiau galw hi'n Cyr yn Os yn ytrach na Pryn. Iawn, yn broblem. Ond mi oedd awbath ar ôl yn hwla yn y cyswllt ar ôl hynny. A pan thi allan Cyr yn Os, ac yn y feirniadaeth Pryn y Prendi, wedyn dwi'n siŵr siŵr gen i bod o di dwysio yn lan felly ynddo. Ond mae mas yna beth yn digwydd yn dydi. Yndi, mae'n digwydd yn aml. Felly, be oeddech chi feddwl o Niwl Ddoe? Dwi'n wedi rhoi thaled gyda. Do, nes i fwynhau'r llyfr. Nes i gorffen yn eithor, ond i ddim moyn teimlo bod fi dan pwysau i orffen erbyn y podlediad, ond ges i amser eithor, achos o'n i'n mwynhau y gymaint, o'n i ddim eisiau'r pwysau i orffen ond o'n i'n meddwl bod yn clefer iawn o fel nath troi y cymeriadau, o'ch chi'n disgwyl ar y dechrau fod yn prif cymeriadau trwy'r llyfr, i fod yn cymeriadau o ddim yn bwysig i'r llyfr mewn ffordd. Nas i really joio'r llyfr. Da.
Ie, cos yn aml, pan mae rhywun yn gwneud hynna, ti'n teimlo bod chdi wedi cael dy dwyllo, ond o'ch chdi ddim yn teimlo hynny nag oedd? Na. O'ch chdi'n cael darwain yn iawn o un cymeriad i'r llall, doedd? O'n i'n meddwl efo un cymeriad yn arbennig yn ei ddim enwi efo, mae bach o spoiler. O'n i'n meddwl, mae'r cymeriad yma mynd i gael ei achub. Achos dwi'n siŵr os dwi'n licio fo/hi, neu ddim. Ie, fo, da ni'n gwybod pwy ti'n fod, io. O ti di sôn yn y cyfweliad? Pwy ti'n mynd licio? O, do? Do. Ti di enwi nhw'n cyfeiliad? Do. Wel, sori am y Wel, os da spoiler. chi wedi darllen y llyfr, o'n y spoilers. Ie, ond o'n i jyst yn meddwl bod o'n ddifur ffordd ti'n meddwl fod pethau mynd i droi allan un ffordd i'r cymeriad yma. Oedd yn teimlo'n anarferol i fi neu. Cos ie, Hyw dyn ni sôn de. O'n i'n meddwl bod fi'n mynd i licio Hyw, ond dwi'n rar o gael. O'n i eisiau rhoi cic ar ei ben ola. A llunos. Diddorol! Ie, na, o gyna i gyd ymdeimlad efo'r llunos. A fi na. Ond o'n i'n meddwl, oedd Veronica yn atgoffa chi o Kate Roberts? Oedd. Veronique, ti fel, excuse me. O, ie, sorry, ie. A pan o'n i yn meddwl, neu yn hytrach er mwyn fod yn deg, hefo'r ddelwedd mae gen rhywun yn ei ben o Kate Roberts. Ia, ond mae Veronique yn hen ast, Dafydd. Wel, Beth yw'r ddelwedd os gen ti o Kate Roberts? Ond dyna di'r ddelwedd sgyn Kate Roberts, de? So ti'n mynd am beint efo un, os yd? O, bysol, so ni'n modd mynd am beint efo hi. Yn yw, tas ein ddew, lle. Ond na beth ti'n cael efo, ond... Dim yn dod drosto fo rhyw... Cydlu. Na, anwyl. O ti'n gwybod beth yn haro fi fo Veronique, achos awdures ydy de, sydd yn cymryd dim sylw ei theulu a just canolbwyntio ar ei llyfrau. Oes na elfen o Veronique yna ni? Nos da just neud fi sylweddoli, argol, ydw i'n amddifadu fy nheulu? A nes i'n sicr fatha pan oedd beth am bod yr anwybyddu'r plant a fynd i fyny grisio. O'n i'n meddwl, oh god. Ie, dwi yn... Ond o hi'n neud o trwy bywyd oedd, ys di ti'n dod allan o'n efo weithiau dwyt ac yn bwydo nhw. Dim pop-tarts. Ia, ond maen nhw'n cael rhywbeth. Ond, wedi dweud hynny, ti'n bod yn y cyfweliad, oedd o Geraint yn deud, oedd o'n sôn bod eigra Louise Roberts yn hynod ddisgybledig ac yn cychwyn gweithio am 9 bob ora, a swn i'n deud yn y bôn, mae bob awdur yn gorfod bod yn hynanol weithiau. Wel, dwi'n sylweddoli, dwi'n yn gweld gymaint o hynny, ond wirion dyn nhw. Dwi'n hen anti dyn nhw. Achos o'n i'n gallu picio draw i bala i weld nhw, ond fe gynnau lyfr i sgwennu dragwyddol. Dyn dwi'n mynd. A dyn dwi'n teimlo'n euog o'n. Felly mae'r llyfr yma di wneud i fi dim. Ia, ond sa gen ti swydd 9-5? Ie. Os ti'n mynd? Ie, mae'n siŵr bod fi, lle bod fi'n neud o 9-5, dwi'n teddu neud 9-9. Ond hefyd, os ti'n mwynhau o, dyna ydi o da. Os ti'n mwynhau yr elfen bod o'n cymryd drosodd dim bach. Dyna di'n hoff rhan ni, pan ti'n methu stopio. Ond allai bod hynna yn un anol hefyd. Ond be o'n i'n ffeindio'n ddifyr ynglyn â'r nofel yma oedd, unwaith eto heb roi gormod o spoilers, ond oedd Geraint Jones yn sgwennu golygfeydd ar sefyllfaoedd oedd yn amlwg yn union Saesneg, ond oedd yn sgwennu nhw'n gwbl Gymraeg. Doedd yna ddim unrhyw fath o Saesneg yn dod i mewn i'r ddeialog nag i'r cynnwys. Mi oedd o mor driw i'r Gymraeg. Ac o'n i'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth sydd efallai'n cael ei ystyried falle'n draddodiadol neu'n hen ffasiwn, ond oedd o mor braf i weld. Ie, oedd hwnna'n un o'r pethau fi. O'n i'n meddwl ydy hyn yn mynd ar y nerfa fi, ond nath o ddim o gwbl. Dyna di'r peth naturiol i wneud mewn ffordd ydi. Ie, Nofel Gymraeg. Nes i ffindo, amser nes i cyrraedd y darn yna, nes i meddwl, mae hon yn Gymraes.
A nes i sylweddoli bod hwn gyd yn digwydd yn Llundain, a mae ddim yn Gymraes. Ie. A wedyn nes i dechrau feddwl, wel, sut bydde llyfr sy'n cymysgu'r Gymraeg a Saesneg yn gweithio? Fe pobl yn neud hwnna? Neu ydy fe jyst mynd i troi pobl i ffwrdd? Ti'n bod yn hollol naturiol, bod yn jyst yn darn Saesneg, darn y Gymraeg, a bod yn switio nôl ymlaen. Dwi'n sgwennu hwnna rwan. Dwi'n sgwennu nofel lle mae hogyn a'i daid yn mynd i helacha yn America. A wedyn mae lot o'r sgyrsiau maen nhw'n cael efo pobl allan yn America. A dwi yn sgwennu y sgyrsiau Saesneg yn Saesneg. Yn Saesneg? Ie. Nes i ar y penderfynu wrth gyfieithu pitching. Hynna nes i adael rei sgyrsiau yn Saesneg yn fanno. A wedyn, o gen ti rwy'n fatha make pofi yn mynnu bod ti'n gallu cyfleu'r Saesneg drwy'r Gymraeg, da? O'n i'n mynd i, yn hollol, so ni'n dadla, os wyt ti'n sôn am nofel Gymraeg, neu drama Gymraeg, neu rhywbeth felly, sy'n bod lle mae'r ffin rhwng, mae'n bwysig bod yn realistig, a hefyd, os yna gwaith yn y Gymraeg ydi o, yna siawns allu di greu yr byd yna yn y Gymraeg. Ond pam bod angen bod mor binary, fatha, geith rhai pobl nid o un ffordd, geith pobl eraill nid o ffordd arall, a gweld sut maen nhw'n licio'r gwahanol bethau. Be ges gen i broblem yma di, fatha, meddwl, mae rhaid i chdi nid o'n Gymraeg, achos bod na rhyw fatha guilt tripio os ti'n rhoi gormod o Saesneg i fewn, achos dwi jyst yn mynd i frwydro yn erbyn yna bob tro. Achos nes i fwynhau yn fawr iawn y ffordd oedd Geraint Vaughan Jones di nid o, dwi'n dewis nid am yn fawr gwahanol drama, a dwi'n meddwl bod y ddau le bob ddim. Dwi'n trio peidio chwerthu fan hyn, achos dwi'n sgwennu nofel ar hyn o bryd, sy'n oes y Celtiaid a'r Rifeiniaid. A wedyn... Mae'n lot o Ladin. Mae'n lot o Ladin. A nes i feddwl, dwi'n mynd i ddysgu llan. Felly wrth gwrs, mae Suetonius Paulinus yn siarad Cymraeg. Ta waith. Ond o ran, chi'n neud dosbarthiadau gyda dysgwyr, ydy hwnna'n apelio fwy at dysgwyr, chi'n meddwl, bod chi'n plethu'r ieithoedd? Ydy fe'n neud yn llyfr sy'n haws iddyn nhw mewn mewn i, a wedyn mae hwnna'n cyflwyno rhywun i llyfrau Cymraeg mewn ffordd eitha stealth mewn ffordd, ydy? Mae hwnna'n bwynt da. Ac eto, efo'r criw dwi rwan, a da ni wedi trafod llyfrau eraill a blawr pedwar na nes i enwi, ar y cyfan, mae ham fwyaf yn nhw, ddim bob un, yn licio Cymraeg eitha safonol. Fatha, nath o rei fwynhau tu ôl i'r awyr, ond oedd na hi eraill yn ffindio hwnnw'n anoddach i ddarllen, de. Oedd ysgwr, dwi'n siŵr bod yn anodd iawn. Ond ydy o hefyd yn rhywbeth lle da ni efalla yn perthyn ac eithrio manon o bosib i'r to hun. Ag... Diolch, Daf. Ddim o lot. Ond ti'n amlwg yn fengach na dwyt. Felly, ydy dy safbwynt di yn fwy cydnaws gyda yr genhedlaeth iau na falla y rei ohono ni sy'n hun. Ond na dipyn o Saesneg yn fi ac Aaron Ramsey, achos oedden ni yn o'r themau bod y tad ddim yn ddigon hyderus i siarad Cymraeg. A mae rai fi ddweud, nes i gael, dwi'n meddwl, 2 berson sydd yn dysgu Cymraeg ar hyn o bryd. So well gyda nhw fod wedi cael o'n Gymraeg. Ond dydy'r Cymraeg sydd allan nhw, maen nhw wedi eitha mwynhau naturioldeb cael y... Nes i fwynhau'r Saesneg yn un Rebecca Roberts. Mae gyd yn dibynnu ar y llyfr o sut ti'n neud o, dydi? Ond ti reit on, dweud ma'n. Ti'n fo? Dwi'n meddwl. Os dwi'n mynd siŵr o rhywbeth, ti'n fo, ydy hwn... Dwi'n ffonio ma'n on. Mam bach. Gyda, nôl at Geraint Vaughan Jones, da. Nes i fwynhau'r... A dyn methu rhoi poi spoiler mynd, ond nes i fwynhau'r diweddglon ofnadwy. Oedd y diwedd o'n i'n meddwl, yei. Achos ti di rhoi gymaint fewn i'r cymeriadau yma. Ac oedd y diweddglon gret. Ond i fynd nôl at be o'n i'n ffeindio'n ddifur, mae Geraint i hun dyn y sgwrs efo chdi. Oedd o'n licio llunos. Ond o ti licio llunos, o'n i di licio llunos. Ac o'n i'n mynd all,
pam, o ti'n mynd licio... Ydy o'n ni, y darllenydd, dwi'n yn gwybod be oedd yn gas ni. Llunos iawn. Just yn... So be, yn Saesneg, byddwch chi'n wet drip, ie? O, ie. O'n i'n meddwl hollol fel arall. Ja, fi'n hefyd, o'n i'n meddwl bod i... Achos tasai wet drip, sa'i jyst wedi cymryd bob dim oedd yr twat bach na yn ddeud wrth fi. Ond y ffaith bod gen i ddigon yn ei ffen i ddeud gwrand am wasi, ti'n real twat. Ond nath i ddim, do, dy fe? Nath i ddim. Chi'n bod? O, ti'n iawn oedd un o'r sgoi dyd? Ie, nath i ddim. Wel... Rhoi spoilers. Ti'n gan bod, heb roi spoiler, mae'r ffaith bod ti yn priodi rhywun arall, ond bach o... Nôl at y bethau bach fe dweud, mae rai fi ofyn hyn i chi. Rai, mae gen i chwaer yn y llunos. Ac yn y nofel mae Hugh yn galw llunos yn llu. Dwi rioed i gael llunos yn llu. Llyn ydy. Llyn, ia. Mae gen i ferch o'r enw llunos. Oedd y bys y llu ma, o'n i just, ww. Ydy, ar yw hwnna eich taro chi? Hai ti'n neud yr un hir iddo swnio'n iawn, hyd. Llu. Mae dal yn not. Os y llunos oes allan fanna'n cael ei galw'n llu. Llu. O, dwi'n meddwl am... Dwi'n mynd i ddeud. Torri coed ar weekend. Llyn? Llyn? O, just bethau bach, mae'n aros yn ymrens ac o'n i just eisiau gofyn. Na ni, ti'n hapus o'n? Do. Da iawn. Felly, faint allan o 10 sa'ch chi roed i'r nofel yma? Dwi'n rhoi 8. Dwi'n mynd 9. Page Turner. Ti'n bod, a mae mae'n hynna'n page turner. anodd. Dyna be mae'n i'w gallu sgwennu. neud y dda, Yndi. de. Ydy. Llyfrau ti eisiau ddarllen, dudalen nesa. Mae 8 y sgôr da, ond swn i wedi rhoi 9.5 i teulu lod bach, tod. Os o'n i 10 i teimlo o'r bach. O, iesu, dwi'n rhoi 10 i neb. Rhan y gwyddon. Ti'n newydd wneud i'r llyfr nath Manon sôn am gynt. O, Leviathan. O. Dwi'n mynd licio rhoi rhifau lyfrau bobl. Na. Un beth arall yn haro fi, de. Tyd oedd yn sôn bod o'n mynd i, os di ofyn os oedd o'n mynd i lefydd i wneud yr ymchwil. O'n i jyst meddwl, gwesty Eryl Môr, Bangor. Pan o'n i darllen yma, o, dwi'n siŵr bod o'n mynd yna i wneud yr ymchwil. I weld yn union beth ti'n gweld yn ffenest. Cos oedd o mor precise. Cos dwi wedi bod yn yr Eryl Môr, ond o'n i'n cofio. Lle o'n i eisiau gwybod, ydych chi newydd fod yn yr Eryl Môr? Tawaith. Ond na, mae 8 yn sgôr da. Weithiau ni mewn sôn wedi gallu tynhau chydig pan oedd Hugh yn mynd drwy'r plot eto ac eto. So ni fel golygydd wedi tynhau hynna. Ac o'n o ddarn yn y canol, so ni'n dweud, oedd wedi, ti'n bod o'na rhyw 4 mis wedi mynd heibio rhwng, haifod nofel son, byd i'r gormod o spoilers. Da ni ti dweud. Ond mi oedd na, yn doedd, oedd o fel petai, bod na 4, o gynnau ddiddordeb mewn gweld be oedd, neu be fysa di gallu digwydd yn ystod y 4 mis yna. O'n i'n meddwl bod hwnna'n bach yn bechod. Dydy o'n od, beth sy'n taro ni gyd. Rhywbeth arall, mae rai fi sôn am hyn, dwi'n newid sbir o nodiadau. Dwi wedi dysgu gair newydd, ond i rioed i dod ar ei draws o blaen. Yn ddiriaid. Ond dweud o'n aml. Yndi. Nes di, so ti jyst yn darllen llyfr a ti'n eisiau gwybod beth mae hwnna'n meddwl? Wel, dwi jyst yn meddwl bod fi'n dallt o'r cyd-destun, mae'n rhaid. Wel, o'n i'n gallu gweithio fo allan mwy neu lai, ond o rai fi sbio'n geiriadur. O ti, Dafydd, yn gorau sbio? O. A hefyd wnaeth chdi hefo'r llyfr Marilyn Samuel, yr un do'n i rioed i clywed amdano o blaen oedd Clwys Ti. Do'n i rioed i clywed y gair yna blaen chwaith. Ond rhaid o'n bod yna ddarllenwyr yn mynd, ddiriaid? O, nes di sbio ar ddiriaid? Na, nes di. O, mae'n dod fyny'n aml. Mae'n di ddefnyddio fo. Dyma fel? Dwi'n gorau sbio fyny'n Dan Felltith neu Ann Lucas. O, ie. A Karen Owen, ydy ddefnyddio fe rhywbeth? Dyna sut o'n i'n gwybod amdano fo. Ond oedd am di treiddio mewn i'n hen i ddigon i mi ddefnyddio fo'n hun i ddim byd.
Wel, dwi'n mynd i drio defnyddio yn ddir-iaid. Sut ti'n mynd i fynd am felltith o'r bobl dda? Nadolig llawen, gobeithio. Nadolig diriaid. Ond eto, swn i'n fwy naturiol, swn i'n defnyddio anlwcus. Bod wedi cael bywyd anlwcus. Dwi'n meddwl fel oedd o'n defnyddio, mae'n deda. Ond mae'n fwy eithafol na hynny, dyri. Mae anlwcus, ti'n cyrraedd mewn i lamppost, mae hynny'n anlwcus. Ond so ti'n mynd bod chdi wedi cael dy felltithio nes at. Sy'n arwain ni at thema arall, ynddo? So, mae dipyn o ddiriaidrwydd, ddiriaidiwch. Mae bobl yn ddiriaid yn y nofel yma. Mae'n drist, ynddo? Mae yna dristwch yn y nofel yma. Tan diwedd. Spoiler. Nes i just teimlo, argo mae'n nofel Gymreig. Oherwydd y tristwch. Ie. Trafodwch. Da ni'n licio pethau trist. Dwi'n mynd allan digon o nofela o ieithoedd eraill heblaw Lloegr. Dwi'n euog o, ysdi, cymharu stwff Cymraeg efo stwff Saesneg, wrach Americanaidd. Ond dwi'n mynd gwybod os ydio'n normal cael nofela trist mewn Sbaeneg neu... Beth yr ein am dwi wedi darllen ambell nofel Ffrangeg Sbaeneg, ond dwi'n wedi darllen digon i gymharu, mond efo Saesneg. Dwi'n bod fel osa rhyw deimlad bod mae nofela Cymraeg gorau ydy'r rhai sy'n neud ti'n depressed. Kate Roberts, hello. O'n i'n mynd i ddeud, a da ni'n ôl at Kate. A cerddi, de. Ysdi, gyd i well marcia'r talwr os wyt ti'n neud meirin grio, de, na neud o'ch erthi. Ond mae'n anoddach i wneud i bobl chwerthin nag ydi o'i wneud i bobl grio, dyri. Dyd yna to? Mae'n anoddach i wneud i bobl chwerthin nag ydi o'i wneud i bobl grio. Ydy. Mae hyn yn wir. Dwi'n teimlo bod fi'n mynd ar fwy o daith os dwi'n darllen o beth trist. Neu mae'n cael ei ystyried yn rhywbeth fwy uchel-ail os dwi'n drist, dyri. Ond da ni wedi dweud o blaen, dwi'n licio rhyw sy'n gallu neud mi chwerthin a chrio. Having. Reit, oce. So gan bo chi'n hafin, be sa chi'n licio yn bresenolig yn Siôn Corn? Dawn. Be, o ran llyfrau ti'n fel, ie? Wel, nid o ran cusanu clistia, os yna dyna beth ti'n meddwl. Be ti'n cynnig, Dafydd? Ddim ta ti'n germs i gyd, cyro. Mae yna fantais o fod yn sal. Reit, so pa lyfrau sa chi licio yn y chosan? A mi ffindio allan o'n ffôn i mwyn mi gael chica beth i teigla. Dwi ddim eisiau Dawn French, achos dwi wedi darllen un a dwi'n eisiau darllen un arall. Yr union y fath. Nes i darllen un ohonyn nhw. A dwi'n licio Dawn French. Hello Fatty neu rhywbeth o ie? Na, un am... Nofel. Blentyn yn cael ei ddwyn o sbyty, nes i. Nes i darllen am ryw nanny mynd i New York. Dwi wrth y modd efo Dawn French. A oedd o just yn ofnadwy. A dwi byth yn meddwl hynna hyd yn oed am lyfr. Ond, just ddim byd i fel sydd. Ti'n ffyn o beth, mynd i wyso, ond oedd arna ffynnu nhw fo. Ond, doedd o'n... Don am stori. Don am ormod. Na, oedd na stori. Ond y darna doniol oedd yn mynd ar nyrsig, so oedd hi'n mynd mlaen rhy hir. Chwynnu oedd angen. Ond dyna fi, sori, dwi'n sôn am beth dwi ddim eisiau dalu. Beth ti eisiau aled? Nes i roi y restr fi oedd Eat, Sleep, Rage, Repeat. Robert. Nes i roi ar ôl i Bethan sôn amdano fe, I Am Thunder gan Mohammed Khan. Fi wedi sôn o blaen amdano gyfres detective yn Lake District gyda Rachel Lynch, so Lying Ways, bod degfed llyfr allan. A be fi ddim eisiau yw llyfr newydd Richard Osmond. Dwi ddim eisiau llyfr. Cydweld efo chdi. Bydwch a brynu fo i mi chwaith. Nes i cael y cyntaf dolyg diwetha, a dwi ddim eisiau'r ail y gyfer dolyg yma. Be sy'n bod o fo? Just dim byd yn digwydd, really. Don't bwys gen ti o gwbl.
na. Dim pwys gen ti o gwbl be o'n digwydd. So, Nes i bod bwys o'n gyda fwy i. neis, clefer, gyfeithus creu cymeriadau neu storis Ie. diddorol. Nes i roi ei fy mam yng Nghyfred ar ôl fi, a nath i gorffen, jyst mynd, Ie. ie. Ac o'n i'n siarad efo Modryb sydd yn ei 80au ac yn berson hollol wahanol i mi, go hi'n dweud, na. Do, difyr, chdi'n mynd eitha boblogaidd, ynddi? Poblogaidd iawn, ie. Lly. Ydyn nhw'n boblogaidd achos bod bobl yn prynu nhw i bobl eraill dolyg? Math yna awdur, dwi'n eisiau bod. A dwi ddim eisiau llyfr cynta Geraint Thomas eto. Beth yn y ti, Dafydd? Wel, swn i'n licio nofel Aled Hughes. O, ie. O, hwnna, Falle- sy'n difyr ni. Ie, dwi di gweld hwnna. Mae'r clawr yn edrych yn eitha difyr. Llyfr i oedolion ydy hi'n de? Llyfr be? I oedolion ydy hi'n de? Dim yn nofel i blant, Be? ydy, pobl ifanc. Be ti'n awgrymu? Bod o ddim yn addas i? Wel na, nes i feddwl am ryw reswm nes i gymryd yn ymhen bod o'n lyfr i bobl ifanc. A wwan dwi wedi sylweddoli nad dyna di o. Dwi'n gwybod pam nes i feddwl hwnna. O'r clawr? Clawr, falle. Ie. Ie. Dwi'n gwybod. Ach, mae'r glawr trawiadol iawn, dydy? Mae'n dlws iawn. Ond dwi'n gwybod. A hefyd mae gen Dewi Prysor lyfr allan does. O, sydd yn neis. Mae hwnnw'n edrych Mae yn hwnna'n lyfr. lyfr dolyg, cos mae'n Chwith ddweud ni. Yndi, mae hwnnw'n edrych yn... Mae hwnnw'n edrych yn lyfr... Sy'n ni, ie. Nes i brynu y present dolyg fi fy hun. Dach chi'n meddwl pan dach chi'n mynd i siop o dolyg a dach chi'n O, brynu beth i'ch hun? mae eisiau gwneud. Oes, Dwi'n prynu rhywbeth bob dolyg i mynd hyn. Nes i ddigwydd mynd i fewn i siopau Fionydd yn Port ac oedd Rhian Cadwaladr yna yn arwyddo i llyfr coginio newydd, Casa Cadwaladr. A nes i brynu un fel present dolyg i rywun arall. A wedyn nes i fel, mae'n really nice, dwi'n siarad, so nes i brynu fi fy hun hefyd. A dwi ddim di fflicio drwy fo eto. Ond, a hef dwi isio y llyfr Carys Eleri a ni'n sôn amdano fo gyna. A nofel Ffion gwall, Dafydd, Ffion Dafis. Brynu sy'n Ffion. Dwi wedi brynu nhw gyd yn barod, a dwi wedi gwneud cacen leim a coconut yn Cadwaladr. Oedd e'n neis. Oedd. O ti fod i wneud hufen efo caws Philadelphia, a felly, ond o gen i ddim. Felly nes i jyst hufen dwbl i fo. Oedd e'n neis. Dwi newydd gofio beth dwi isio. Dwi wedi deitha chi rioed am gymeriad yr enw thunk neu flunk, ond i licio pan o'n i'n blentyn. Os da chi'n mynd i siopa a'i law neu siopa lysen, dwi prynu weithiau rhyw annuals, da chi'n bo. A nes i ffeindio annual 1971, Jack and Jill. Achos o'n i'n gobeithio fysa fy nghoff gymeriad i sef flunk, oedd o'n alien bach, oedd fo clustia. Di hwn mae'n mynd i weithio ar bodlediad, ond yn clustia o'r sticio allan fel yna, ac yn fod anodd, o'r sticio yna. Ac oedd i drwy'n oedd am ochyn yna. Oedd yma chwaer a fi wedi bod yn gwneud bach flunk neu thunk ar yn gilydd erioed, ond mae hi'n dweud na flunk oedd o, a dwi'n dweud na thunk oedd o. A dwi isio Profi bod chdi'n iawn. profi na fi oedd yn iawn. Lle os oes rhywun yn gweld yn yr annuals, mae mewn siop elusen. Newch chi adael fi Jack and Jill oedd yr annual. Jack and Jill oedd y comic. Ac o'na Harold Hare yn ofyd. A deud gwir, Jack and Jill sydd wedi gwneud i'r darllenydd ydw i. A flunk, neu thunk. Dio, hefo chdi a clustia. So rhywbeth efo fi a clust... O, ie, swysio... Mae rhaid bod yn glustia fi'n sensitif. Ac ar y gair, dwi'n meddwl oedden ni'n stopio wan. Switcho'r microphones off i beth O, yn gyrraedd y gwir. Ydy Sian, be mae Sian yn gael dolyg? Dwi eisiau llyfr a tlws a fyddai'n myw gofio enw'r llyfr dwi wedi rhoi ar Facebook. A dydalen y siop efo'r deryn na. Dydy o'n fendigedig. Ydy, llyfr i blant. Wba sings. The Songs That Sing Us. Rhywbeth fel la. Nicola... Nicola, ia. Ia. Dafis? Wrach, ia. Mae'n hardd iawn, dydi. Mae'r just yn bod y clawr mar fendigedig. O'na fo. Ia, The Songs That Sing Us. Rhywbeth fel la. Pwy sy'n mynd i brynu hwnna i ti te? Dwi'n gwybod. 4 o bobl mewn tebyg ar ôl gyda hyn. Dyna sy'n mynd i ddigwydd.
A gyda hynny... Cyn gorffen de. O, yes. Ie. Dafydd, Ie. dim yn bryd i ti neu Sian holi awdur. Pwy sy'n mynd i neud nesa? Sian, de. Ie, cos ti'n Roedd sal. amser i ti fendio, ie. Os na rwy'n... Gwni modd ydy dy holi di. Ie. Ti ffansi rwy'n penodol, Sian? Arglwy, hold on. Faint o wyn da chi wedi gael yma? Dim. Mae'n gyd yn dreifio. Neu be ewn ni cael brec gyda'r holi achos Nadolig. O ie. A wedyn bod Sian yn penderfynu erbyn y podlediad nesaf yn Ionawr. Pwy bydd yn mynd i holi? Ie, dwi'n hapus efo hynna. A wedyn, mae Dafydd yn Mae mynd i John holi... hapus ar y restr fer, de. O. Os a restr fer? Oes, ti ddim anni. Gret. Wel, mae heno wedi bod yn blesar. Dolig llawen i chi. Iawn, Reit. Nadolig llawen. Gyda hynny. Nadolig llawen i chi gyd. Dylen ni Ie, ddeud Nadolig llawen i'n gwrandawyr i gyd. O Nadolig llawen i chi gyd. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.